Mida ostad? Punast iludust. Tõesti ilus. Ja kui värv oleks vaata ühtegi rooste kohta, oleks väga ilus auto. Me oleme siin Kadrioru, ma ei tea, kes metsade külade vahel või? Tärts on. Vaataks, on paugupilve. Tuled põlevad. Lebo! Nii juba kahetsed või? Ei. Tuleme näed, tõmbab viimaseid hingetõmbeid. Väga puhtalt ei käi, aga käib. Käru peale saab sõita. Vaata, kus poiss hakkab tööle. Teate, selle autoga on niisugune uskumatu lugu, et me ei pea selle auto eest maksma mitte ühtegi senti või? 0 eurot auto. Mees annab meile auto lihtsalt tasuta. Ilmselt sa oled meil mingi pikaaegne jälgija ka ju. Ma ikkagi olen ikka päris pikaaegne jälgija. Me nüüd tundub natuke cheatime siin selles mõttes autodiileri challenge'id. Me kasutame oma jälgijaid ära. Ma veel pakkusin raha, sa ei taha. Ei, no, teeme selle sümboolse 1 euro, vaata, siis läheb hästi. 1 euro või? Oot, Martin, kui sulle eurot on või? Kurat! Kuule, aga õlleraha annab ikkagi. Ma vaatan, mul natuke sularaha on. Teeme õlleraha, siis on nagu aus kaup. Siis me ei ole tasuta saanud vähemalt. Sa võid mulle mingi kärgi saata midagi. Kärgi saata või? Vampiire ja mürtsi või? No teeme siis niipidi. Vähemalt siis on millegi vastu kaup tehtud. Ja nüüd ongi, me ei tea, kas me teeme sellest autodiileri challenge auto. Selles mõttes ta läheb challenge'i sisse ikka. Aga kas me ta kohe maha müüme? Sellepärast võib-olla me teeme tast töölooma, kes hakkab mööda tänavaid parkima ja reklaami tegema. Ja siis, kui meil Martin tegelikult rasked ajad on, me teame, et meil vedeleb linna peal kuskilgi üks auto, mille me saame ära realiseerida. Kui vahetan või ML katki läheb. Yeah. Siis on hea linna pealt võtta. Nii et suured tänud sulle. Many months later. Episoodi numbrit ma ei tea, sellepärast need on siin võib-olla lahku läinud, aga me oleme ära vormistanud 8 autot. Viimane oli BMW. Kus mul see nakamüts on? BMW ära sinna tasemele täna mine enam. Täna meil on vist mingi teistmoodi auto. No täna on teistmoodi ja muidugi meil jäid need numbrid seal täitsa kokku lükkamata eelmine kord niimoodi, et teeme selle ka ära siis. Ma panen need ülejäänud asjad ka siia, mis me BMW-ga tegime ja inimesed ikkagi tõid välja, et rekvisiitidest oli puudu pakk suitse, sigarette. Et see tuli arvest, see oli Karli omad. No see oli laenatud, ega Pemmi meil ei ole raha. Küsisin, kas sul suitsu on? Igalt poolt. Ja oli, kõigil oli. Okei, siis me ei pane seda siia juurde, sellepärast, et kes kokku ei hoia, see rikkaks ei saa. Nii, aga auto müügihind oli 1300 eurot, läks originaalvelgedega ja see teeb meie kasumiks siis selle auto pealt 533. Ma ei tea, kes see on kõige suurem summa. See on protsentuaalselt küll kõige suurem. Protsentuaalselt, aga kas eurodes ka on võib olla. Ja leitud raha autost oli 23 senti ja tänaseks päevaks siis vaba raha on 3425,92 eurosenti. Näita. Tegelikult ma mõtlesingi, ma hakkasin ükspäev vaatama, kus raha on tegelikult. Selles mõttes, et see on nagu igal pool laiali vaata, et tegelikult peaks kokku korjama ühte kohta. Tegelikult nüüd ongi huvitav lugu, et me käisime selle järgneva auto järel juba tegelikult päris mõned kuud tagasi järgi. Ja siin on päris mitu episoodi, ta on seal oodanud õiget aega ja autodiileris on uut siis automaksu kalkulaator ja kõigi kulutuste juures te näete automaksu, mis tuleb aastast ja registreerimismaksu. President ei ole selle ära kinnitanud, kui me täna seda filmime, aga me oleme valmis selleks, kui siuke hukatus Eesti inimestele kaasa tuleb, siis te teate, millega te arvestama peate. Jah, eks meie challenge läheb ka siis väga palju raskemaks selle võrra, et ju ilmselgelt autod hinnad kasvavad ainult selle valguses ja... Ei, ma siis ütlengi, et ma ostan seda auto ära, aga auto maks nii palju, et see tasuta on. Ja me saame oma seal kalkulaatorist vaadata, et mis autodel tuleb suur maks ja siis on käeku tild ära. Ja kui see tõesti läbi läheb, siis kalkulaator jääb sinna ja tuleb niimoodi, et saab otsida ka kõige odavama automaksuga autosid siis. Aga loodame, me pea seda tegema, äkki me saame seal kalkulaatorist ära kustuda. Ja autodiilerisse saab lisada kärusid, busse, trolle, tramme, veoautosid, haagiseid, motorattaid. Varsti tulevad matkasuvilad ja veel mingid paadid. Nii et minge vaadake autodiiler.ee. Aga nüüd on aeg tõmmata käima üks vana Ford. See Jaagup Kreemi laul on ka üks jukke või? Me päästame ühe Fordi Romula teelt või? Mis su käes on?
Paco Startbox, sest ilmselgelt see pill käima ei lähe niisama. Ilmselgelt on üks aku vaja osta jälle. Ja siin see iludus ongi. Oi, nüüd sa tegid küll paandusi, nüüd pead ise uue tiiva otsima. Ja hinnast rääkides, võib-olla natuke cheatime seda asja siin, nagu me kasutame oma fänne ära. Heas mõttes, et selle auto väärtus on siis Vampire kommist üks pusa. Palju maksab? 30 midagi. 40 ei ole või täna või? 45 või? No midagi siukest. Aga jah, nii ta on. Mees ütles, et seisab, aasta seisnud. Ei tea, mida peale hakata, viib kuusakoskisse. No me ütlesime, et võib-olla me saame selle hinge päästa. Ja kui meil on auto nii odavalt käes, seda rohkem me saame siia investeerida, et ta võib-olla teha siis tõesti korralikumaks, kui me teised autod oleme teinud. Bemmi-mees ei viitsinud üldse väga midagi teha. No, Bemmi-mehed, need ongi laisad siuksed. Fordi mees, ta on ikkagi südamega, usub oma titaaniumi. Ma ei tea, mis see titaanium tähendab. See on see lisavarustuspakett. See on mingi kõvem või? Aga nagu see on tippude Fordil või? No, ei tea. Me peaks ennast ka harima, vaata, ei tea nende vanade autode ja varustustaskus midagi. See on nagu S-Line võitab või? Nagu Audi mõistes või? R-Line, Volkswageni mõistes. Ma tean ainult seda. No igal juhul kõigepealt Fordil on igasuguseid huvitavaid asju. Kuidas teha kapott lahti? Ma tean seda ammustest aegadest, aga kui ma ei teaks seda, siis ma läheks päris närvi. Siis ta guugeldad. Ai seda. Keegi on mingi tšeki siia ette läksnud, nüüd see ülevaatus on minna kere ja seda VIN-koodi vaadata. Car Vertical ei saa vaadata ju. Ford Focus ja Car Vertical, jumala hea Ford on, kõik checkboxid on rohelised, tundub, et ajalugu on puhas. Vaatasin siin üle ka, et probleeme ei leitud, varastatud ei ole, odomeetriga tundub, et on ka alates Eestisse toomisena ilus joon olemas. Avariisid selle aja jooksul ka tehtud ei ole. Ja ma vaatasin, see auto on toodud siis Rootsist ja 2017 aastal. Nii et väga kaua Eestis ei ole voranud, aga vaata, roosteuss on ikka ligi hakanud. Ei tea, kas Rootsis pannakse ka ikkagi soola mingil määral koos segamini graniidiga või on siis Eesti sooldale juba nii palju halba näinud. Ei teagi, aga vaadake teie ka Car Vertical väljavõtte kindlasti enne, kui te autot ostate, et võib-olla leiate siit kasulikku informatsiooni, mida te võib-olla auto kohta enne ei teadnud ja osadel väljavõtetel on ka pildid olemas ja kehtib ka Vampire sooduskood niimoodi, et saate väljavõtted natukenegi soodsamalt. Fordi märgi taga on süütelukk. Ühele poole teed selle kapoti lahti, siis ta on tuulelukus, teisele poole tuleb tuulelukust lahti. Mõtle, kui kõva oleks käima ka veel panna. Siit? No, kuule, see on näha, et siin on kohe seisnud auto ju. Vaata, mis siin on. Siin hakkab juba vaata sammal habe kasvab. Siia saab varsti Andu kartuli kasvama panna. Ma isegi jälle ei tea, mitu kilovatti seal autol on, mis bensumootor. Seal taga oli silt Flexifuel, mis teoorias peaks tähendama, et sellega võib etanoliga sõita või? Ei ole. Paneme sealt E85 tanklast või sealt puurist, mis meil on ja tuleb pauku juurde autole või? Ma ei usu. Seda me peame uurima. Guugeldame. Nii, aga kuule, viska see jupuks peale. Ta läks käru peale sõitse meil, kui läks käima. Siin isegi näeb uus aku välja, aga ta on nii kellu, et... Paugu vill. Sõida see vana Ford tuppa siis. Nõme süsteemi. Kontrollid seda laadimist on või? Selleks kui võtme ära panna. Mis arvad, et läheb käima või? Ei lähe. Kas me saame selle aku päästa või mitte? Ma ütlen, et selle väikse ringi peale ma sain juba aru, et üks vedru on puruks ilmselt. Ja kuulsin ka seda häält ja keeratas. Ja pidurid on väga pehmed. No seismisauto rõõmud ju. Pidurid, aku, talverattad on all, vedru, õlivahetus oli vaja kindlasti teha. Aku on. Ei pane seda väikest leeniga arvatavast põlema. Midagi ei pane põlema. Kui piiksu maksab uuesti. 14.2 on olemas. Kus me alustame? Väljast või?
alustame seest. Opa! No, siin on mingid elukad käinud. No. Pähklid söömas. Eestis on 2 varianti, kas rotid või oravad. Oravad vist. Pesukaru ei käi meil veel. See on marrott. On pesa teinud siia. Aga muidu tundub enam vähem, ei oskagi midagi vaadata. Rottidega on see ohtlik, et need hakkavad kord juhtmeid närima. On jah, õli on. Õliviga ei ole. Aku vaja laadima panna, aga teeme arheoloogilised kaevamised, see on kõige huvitavam alati. Aga lukki tule lahti ilma vaadata. Praegu oleks võid uksed kõik lahti teha kesklugu. Hakkame kohe siit pihta. Meil on patareid kaasas, aku jooks. Pesulõks. Olid tubli. Oba! Tööriist. 8 või? Tõmba uks lahti. Kus see kesklukku võti on? Lahti. Tavalige. Väga kaua. Tuli. Kulood vaada läbisõiduga ära. Siiro. Miks te ei täita? Jälle seda katki. Oi, haakus ei teaks. Nojah, siis on katki. Huvitav ukse tasku on, ma ei näe nagu, mis siin nagu on, vaata. Selles mõttes, et see ei käi lahti ja ma pean nüüd ülevalt piiluma. Ei ole ebamugav ligi pääseda. 10 senti on olemas. Ülejäänud tundub, et on prügi. Adistis. See on mingi veekraan, tüüs. See ei käi kinni. Okei. Lapid, saab auto puhtaks teha jälle. 2 lumeharja. Pardatšokist tuleb siuke asi. iPhone. iPhone. Kuule midagi sulle jälle või? See on see iPhone'i auksi adapter. No ongi. Ongi siin auksi adapter, jah? Nii, hooldusraamat. Koos plaadiga, vaata, kelle plaat on. Suur papa, näita mulle kuningat, mixtape. Plaati pole sees. Plaati ei ole sees või? Äkki ta autos või? Seal tahab koodi ka, loodame, et koodiga leiame. Võtsi passi. Palju kilovatti on? 92. Aga ma näen kilometraaži ka peaaegu. 250 000 tundub. Tuida pilli. 63 Fahrenheiti. 2007 aasta. 92 kilovatti, 1,8. 92 või? Jah. See on Mannerg. Tühi mass, 1319. Max Mannergus Beck äkki. Max Mannergus Beck. 10 aastat, tööaeg. Suitsandurit saada. Ongi tõesti tutikas. Normaalne. Paneme ülesse. Paneme autosse. Pemmimehe autosse peaks panema. Kurat, jumala sügav pardatšokk on. Mis see nüüd siis on? Plastiliin või? Plastiliin, kuule, vooli üks kord endale veel. Kuule, see tundub, et see on külmkapp või? See on jahutusega või? Lukspille, istme soojendused. Vaadates, ma leidsin külmadeks talvepäevadeks. Mis asja? Radikas, meil ongi bussi radikat vaja. On jah? Kui sa tahad tagasi radikas, kirjuta meile. Kuule, aga siin on Fordidel on see esiklaasi soojendus mingi, ongi. Siin on väiksed niidid sees. See on see nupust. Püsikas. Siis saab mingit setti vajutada. Kuule, ongi mingi lukspill. Kuule, ma leidsin siit väga huvitav asja, seda ei või väga lähedalt kaamerasse vaadata. Vaata neid piktogramme siin. Täitsa siuke... see on tuhatoos ju. Tuhatoos, jah. Loosib välja. Ma arvan, et sul rohelist värvi söös selle helendab. Kuule, siin autos on tõesti palju asja. Multisurface marker. Tutikas. Mingi menüü. Meil on kuskil söömas käinud. Mis rahad need on? Norra kroon. Ei ole ju, need on Eesti rahad ju. Jassi pesula. Sa teadsid, et siuksed mündid on seal või? Palju see väärt on siis? 1 autopesu või? Ei ole. Ei ole? 1 euro või? Paberid. Pirnid. Torupirnid. 2 tükki. Tavaliselt numbri tuledes käivad. Pudel. Mitu senti see on? 10 eest. Nii, mis siin veel on? Siin pole ole rohkem midagi. Martin, mis sa pagasnikus leiad? Martin leid. Knife party. Väits. Väitsa leidsin ja on kanistrit palju. Prügikasti seda õkkama. Edeks sa pildatab õliga väits või? Ford ei pidanud võtma õli. Äkki õli vahetusest jäänud. Siin on natuke veel alles. 20 senti. Ossa pühade püstab. Mul on, et ta sama roostus alt ei ole. Seda küll enam kasutada ei saa tõmbeasana. See keere on ära mädanenud lihtsalt selle koha pealt, kus see keerbe koht on. Kuule imelik, et need on kõik pool täis.
siin alla ka midagi. Ossa poiss, siin on väga ratas. Sul pagasnikus on vesi pääsed. Niiskus on siin autos. Nii, aega vaatame põhja alla, teeme nimekirja, vaatame, kui palju ta investeerimist vajab. Kui ta tahab liiga palju investeerimist, siis võib teemegi seda reklaamauto, et äkki ei olegi mõtet korda teha. Või lasta hüppeta aga kuskiltki või teha mingit pulli. Kommenteerige all. Äkki me teeme selle osa niimoodi pooliku, et te saate otsustada, mis me teeme taga. Kus on häda kõige suurem, seal autodiiler aitab kõige kiiremini ja paremini. Nägid? Korras. Tegelikult see ongi ära märgistatud, see on ohtlik koht. Vaata, ära lähedale mine. See vedru ei ole omas naturaalses asendis autoga ise rattaid keerama. Proovi tagasi keerata, vaata, vastu tatti millegi käis. Oi, teiselt poolt vist on mõlemad vedrud on mätki. Koilid alla või? Madaldus. Oi. Kuule ma julgisin näppi siia vahele panna, aga siin on jumal. See on 4 kohast puruks. Kuule igaüks saab ühe tüki siit. See koht ei ole vist pinge. Ma panen näpu vahele julgita. Palun Marti, tükike Fordi sulle. See on nagu naeru nägu. Karel veis just täna vana rauda, oleks meid hiljem viima. Jaa, kuule, meil budget suurenes ju. Nii, vana raud oli 79,80 midagi, paneme siia. Ma olen 2 korda taarat viinud peale pidusid ja niisama see R8 fond lihtsalt tuleb. Päkapikud tõvad pudeleid. Panen taara see siia, nii et see on juba pluss. Ütleme niimoodi, et kui me tahaks seda autot ikkagi ülevaatuse jaoks korda teha, siis kettad, klotsid kindlasti. See tiip oleks vaja korda teha või pahteldada. Kas Martin jääb meelde, kui kirja või? Mul ikka jääb meelde. Oleneb palju sa asju leiad? No väga palju. Tagakettad, klotsid, need on ka seismisest ikka jumala küpsised juba, nendega ei tee midagi. Siin on mingi Godzilla käinud. Esimesed kettad tegelikult ei ole hullu, need puhast pidurdab puhtaks. Ei, treiali juurde viiekaga teeb puhtaks. Jah, muidugi. Kuule, see luuk on teist värvi. On lakki koorub. On jah. Vaat, see on kirsipunane ja siin on, ma ei tea, autodiileri punane. Aga selles mõttes, et pidurid peal ei ole uskumatu. Ei ole, töötab küll, aga kivi. See stange on ühes elus valge olnud. See pool on nagu enam-vähem. Kuule, äkki see fleksifjõul on ka uue luugiga kaasa tulnud lihtsalt. Et see ei olegi tegelikult. Tegelikult on siin kirjas. Martin guugeldas, tegelikult ongi ju põhimõtteliselt pane E85 sisse ja sõida. Siin on kirjas ka. Ethanol fuel and or unleaded gasoline only. Ja manualis on olemas, seda vaatama. No nii, päris huvitav. Läheks Dünosse, tõmbaks tavakütusega ja siis E85-ga vaataks palju vahet on, aga Miller läheb kõrest puhkusele. Või siis läheks mõõdaks ülevaastuspunktist seda CO-d. Jaa, sellega peab CO eriti magus olema. Roostet jagub. Ja vaata, see on juba üks asi, millest sa aru saad, et see on Fuelflex auto. Tavalised, või tähendab, ei ole tavalised kummitorud, vaid on need roostevabast. Sellepärast, et see, ja plastmassist näed, sellepärast, et see ju paisutab üles, see etanol neid kummi asju. Vaagrupp sõltumatu, aga kurat, nii roostes. Kuule, see suur katt on seal all. On või? Palju sest raha saab? Sillad on roostes, kuule see uus support ju. Aga see on see seismise raaste, vaata. On jah, see pindmine siuke. Muuetas taviku konti. Kleepsud on peal tegelikult, aga kuna ta seisab kogu aeg. Siin on natuke pahandus. Sealt hakkab minema vaid. Oi. Kurat, siit näeb tuppa ju. Oi. Päris tuppa ei näe veel. Tundub, et tuleb hüppesse lasta. Teiselt poolt jumala kõva risk. Ühelt poolt jälle. No, väga kõva ei ole. Kumiseb ikkagi. Nii, kus katalüsaator? Teadme. Ossa poiss, see on tõesti pirakas. Tõesti suure katiga. See on kollega kaasist, ei ole või eraldi. Ei tea. Kuule äkki varuosadest saaks rohkem raha kui korda teha. Siin on midagi juhtunud. Veovõlli kattekumm on lahti, võru on maha tulnud. Mingi õliekki on kerge. Esi põlla minema sõidetud, siit on radikad on kõik näha. Ja seda on ka värvitud niimoodi stanget, et siin on kõik asjad on all punased. On korralikud naastud veel all. Nii et ma ei tea, läbi istume arvutida maha ja vaatame korra näo selle otsa või. Selles praegu ei tundu, et kallid oleks see värk. Parem tagumine.
Trado.ee olete näinud siin kastikesi vilkumas hindade ja asjadega selle auto kohta ja tegelikult nüüd ongi siin kokku pandud ostukorv. Ütleme niimoodi, et hädavajalikest asjadest kõik, mis selle autol vajaks tegemist. Pidurikettad, klotsid, vedrud ja panin isegi hooldusasjad, filtrid ja süüteküünlad igaks juhuks. Ja selle maksumus on siis täna 198 eurot. Umbes 200 eurot siis on varuosad. Kasutage Vampiiria sooduskoodi Vampiiria 50 ja siis saate saatmise tasuta ja seal on isegi DHL ja DHL Express sees ja kõik need kuupäevad, millal kood kehtib, leiab ka siit video all ja seal on täpne kirjeldus kirjas. Niimoodi, et siukene ostukorv ei tundugi väga palju, aga läheme selle videoga edasi ja vaatame, mis see verdik selle autoga lõpuks tuleb siis. Käib ka või? No mingid punast natuke jookseb siin, aga tundub nagu päris hea tegelikult. Miks OBD Leveneti kasuta? Sest Ford. Ford või? Õige vastus. Me lasime ta soojaks, et päev on mööda läinud, et me ei ole ikka veel välja mõelnud. Mulle ööstel ei tundu ühtegi head mõtet. Sul tuli või? Ei tulnud ka? No kui meil Mannergut ei oleks seda Citroeni, siis oleks väga lihtne. Siis oleks lihtne tõesti, võtaks selles Mannergu, sellepärast et see pill käib pöördesse. Näita! Punane tuli läks põlema, lase maha. Ossa raisk, musta sinist viskas ka. Vana kütus on sees, juba C85 põlema. Ma arvan jah, et see FlexFuel ei saa aru, mis kuradi solk siin sees mul on. Ei no eks küünad hästi ka, aga vana käib kuradi 7 tonni või 6,5 pöördest, täitsa uskumatu. Ja külma puhub, proovisime, sooja puhub. Maki kood on isegi üles kirjutatud Bardachocki ja ma leidsin veel midagi huvitavat seal. Suverehvid on kaasa ju. Talvekad on all. Otsisime Maki koodi ja jumal tänatud, et on olemas maailmas õigeid inimesi, kes olid selle paberi peale suurelt kirjutanud ja see oli mapi vahel. Ja selle otsimise käigus leidsin veel midagi. Vaat seda poissi. 3990 eurot maksis see auto kunagi ja läbisõit oli 180 000 siis. Kuskilt automüügi platsi pealt ilmselt ostetud ja ta oli Rootsi ajalooga. Siin on lisad ka kirjas, me ju vaata teinekord ei leia kõiki. Ja, vaata, mis lisad on, midagi erilist. Tehva on vaata ise juurde kirjutatud. Ja siin on üks alguses vaadatud metallikvärvis kast ära värvitud. Mustaks on värvitud. Manual käigukast, kesklukk, roolivõim, reguleeritav rool, nahksalong. Siin on pool pandud tempu. Pool nahk siis. Aknadel, peeglid, ruloo, 4 korda peatoed, spoiler. Ma ei tea, kus spoiler on. Ei tea. Püsikirjushoidja, Tehva, ABS, airbag, udutuled, kliima, istmesoojendus, stereo, immobilizer, talvekummid, valuvelg ja komisjoni müük. Aha, kuule meil need naabrid läksid ka hulluks ja hakkasid vett pritsima lihtsalt. Tuletõrjujad teevad seal seda, lastavad lihtsalt seda põõsast. Kuule äkki laseks selle Fordi ka puhtaks juba. Aga veakoode ka suurt ei ole niimoodi, et ma ei tea isegi noh. Suuremas veakoode on kõik sellega, et aku on tühi. Aku on tühi, jah? Ja nüüd ta laebki natuke ja me üritasime seda akut ka elustada, vaatame, kas see tuli välja või ei tulnud. Ära võtad Androidi, saab ka panna ju, mul on see olemas vana telefon. Ma saan otse panna, mul ei ole vahelüli vaja. Ma pane kood sisse. Meil on siin... Marko ütles, et see vahelüli pidi 15 euri maksma. Võib-olla isegi rohkem mõnes kohas. Võib-olla rohkem isegi. Sealt tulebki põhiraha Apple'il. Ja Apple nüüd nöörib oma kliente ainult, Androidi omad on palju sõbralikumad. Mink. Mul oleks uut telefoni vaja tegelikult, kui keegi vaatab nagu teleoperaatoritest, kes need pakuvad meil teenust siin, ma ei hakka nimesid nimetama, aga äkki keegi tunneb ennast puudutatuna ja ta tahaks Kareliga koostööd teha, sellepärast mul on 4-5 aastat vana klots. Ma ühest kohast küsisin nagu otse, sealt näidati, et ei saa. Aga kui keegi mul iPhone'i pakub, hoida ei jõua seda kirugist ära kuuleta, kui ma ei oska kasutada seda. Mulle näitasid nagu seda jahedat või seda niisket nähtu tuleb väljast. Jah, Karel alustas selle telefoniga ja YouTube'i karjääri, ta ostiski selle siis, kui hakkas videosid tegema alguses. Tulebki niisket. Pane aknad kinni, need pritsivad. Nii et, kuule, ma ei tea, siinkohal teemegi erandi või? Ma pean selle pean ära udutama, ära seda näitama, jäi kaadrisse. No natuke jäi. Kas paneme hooga või? Saa viima, sajab. Aknad kinni, mõttes välja. Päästeameti mehed teevad siukest pulli seal, ei saagi filmida. Ma ei tea, kas panekski selle holdile nii-öelda ja kuulaks teid ära. Kas see oleks sobilik mannerg edasi anda kellegile müüa
teha autodiileri, promoauto, sõita hüpest, minna romurallile, varuosadeks. Ei, mul teilit ei ole vaja. See nagu, et see road legaliks teha on nagu natuke sketši, aga kõik on võimalik. Vihmasadus läks ka ära. Kui keegi tahab mootorit ära osta, hea hinnaga. See on Fuelflex, ma vaatasin, tegelikult maksavad jumala palju raha. Ja ta suht haruldane on see 92 kilovatti. Nii et me ei tea, aidake meid hädast välja, et me saaksime ühe mure lahendatud, et alustada teise murega. See on suurem mure seal. Jah, et võib-olla teeme paralleelselt nendega midagi siis. Et alustaks selle ülevaatust ka, et seal on ka igast asju vaja teha. Nii et pange like, subscribe, kommenteerige, mingi külastage autodiilerit, seal käib elu täie hooga, pange haagised, motikad ja trammid, trollid müüki kõik. Nii et tšau!